Ni iteka n'umunezero ndasubiye kugusuhuza nk'uhakaze nshuti mukunzi wacu wowe ubandanya kubana natwe ngaha kuri ino mboneshakure igushikiriza amakuru, inkuru kumwe n'ibiganiro bigezweho biriko biravugwa irya nino mu gihugu c'u Burundi ndetse no hakurya y'imbibe z'igihugu c'u Burundi mu yandi makungu. Ntunyemerere nkuhe ikaze, ndaguhaye mwiriwe canke mwaramutse bivanye n'aho udukurikira uherereye kuri uyu munsi wa kabiri igenekerezo ry'icumi z'ukwezi kw'icumi umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na gatatu. Utegerezwa gusa kubandanya ubana natwe. Ano makuru arabashimikiye ku ngingo nkuru zikurikira. Igipolisi cemeje ifungwa rya Medari Muhiza yahoze ari mu bahanuzi b'uwuserukira Uburundi muri Repubulika Iharanira Rusangi ya Kongo. Ubushikiranganji bujejwe imigenderanire bwaheruka kuvuga ko yakuwe muri ayo mabanga. Uwundi cemeje ko yahagaritswe ni Keri Claude Nduwimana, umumenyeshamakuru w'ikinyamakuru JCTV. Abo bose bakaba bazwi cyane mu gukwiragiza ubutumwa buryanisha ku mbuga ngurukanabumenyi. Igipolisi nticavuze ivyaha bakurikiranwako. Nayo kandi ntibukugeze ko ino nkuru ivuga ko umushikirizamanza kizigenza wa Repubulika yagiriza uwahoze arongoye ibanki nkuru BRB ivyaha byo guhungabanya ubutunzi bw'igihugu. Nk'uko biri mu itangazo rigenewe abamenyeshamakuru ryasohowe n'umushikirizamanza kizigenza wa Repubulika Leonard Manirakiza kuri uyu wa kabiri igenekerezo ry'icumi gitugutu 2023, rimenyesha ko uwahoze arongoye ibanki nkuru y'igihugu BRB Dieudonné Murengerantwari yahagaritswe ku mvo z'amatohoza co kimwe n'umudandaza azwi ku izina rya Niyonsaba Sylvestre bivugwa ko bakoranye ivyo vyaha. Ino nkuru ku buryo buramvuye ni muri ano makuru nyene, ntuje kure. Nayo kandi Pierre Nkurikiye yerekanye umukenyezi yahora yiyitirira umukuru w'igihugu mu gutanga amategeko ku bashikirizamanza. Kuri uyu wa kabiri igenekerezo ry'icumi gitugutu 2023, Pierre Nkurikiye asanzwe ari umuvugizi w'ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati, iterambere rusange n'umutekano, yerekanye umukenyezi azwi ku izina rya Kwizera Kerere bivugwa ko asanzwe yiba abantu akoresheje uruyeri escroquerie, na cane akabikora abanje kwiyitirira inzego z'igihugu. Ayo n'ayandi ni muri ano makuru, ntuje kure. Utegerezwa gusa kubandanya ubana natwe. Fyonda sabone canke subscribe nawe utaravyonda ko hama ubandanya urashikirwa n'ano makuru umwanya ku mwanya, kamwe ku kandi ku gihe. Ntanguye ano makuru ku buryo buramvuye, munyemerere nyatangurire kuri ino nkuru iriko iravugwa mu gisata c'umutekano, aho igipolisi kiremanga ko gifise mu gasho Medari Muhiza hamwe na Claude Keri Nduwimana. Mu gihe yariko araremesha ikiganiro ku bamenyeshamakuru kuri uyu wa kabiri igenekerezo ry'icumi gitugutu 2023, Pierre Nkurikiye asanzwe ari umuvugizi w'ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati, iterambere rusange n'umutekano, yamenyesheje ko Medari Muhiza hamwe na Claude Keri Nduwimana bahagaritswe n'igipolisi ku mvo z'amatohoza. Pierre Nkurikiye yabwiye abamenyeshamakuru ko gushika ubu atacu yoshikiriza ku bijanye n'ivyaha bagirizwa kuko bagikorerwa dosiye. Ivyo abishikirije inyuma yaho hari haheze iminsi hazunguruka amakuru ku mbuga ngurukana bumenyi ku bijanye n'ihagarikwa ryabo. Keri Claude Nduwimana akaba yarasanzwe ari umuyobozi w'ikinyamakuru JCTV, akaba yarahagaritswe n'umurwi w'abapolisi 15 akuwe ku rugo iwe aho asanzwe aba ku Buterere ya mbere. Nayo Medari Muhiza akaba yarigeze kuba umuhanuzi agira kabiri mu buserukizi bw'u Burundi Kinshasa muri Repubulika Iharanira Rusangi ya Kongo. Nayo kandi ku bijanye na Medari Muhiza hakaba hari haheze iminsi bivugwa ko Medari Muhiza yafatiwe mu Gatumba n'igipolisi afise inkoho mu modoka, aho bivugwa ko yoba yaragiye kwiba. Ariko ubushikiranganji mu vyo bujejwe harimwo imigenderanire n'ayandi makungu bukaba bwaraciye bumenyesha ko uwo Medari Muhiza atarakiri umukozi w'ubwo bushikiranganji. Pierre Nkurikiye akaba yemereye abamenyeshamakuru ko azobatumako hanyuma kugira ngo abamenyeshe aho izo dosiye z'abo bagabo zizoba zigeze. Nayo mbandanije ano makuru kandi ntunyemerere nkugeze ko nino nkuru ivuga ko umushikirizamanza kizigenza wa Repubulika yagiriza uwahoze arongoye ibanki nkuru BRB ivyaha byo guhungabanya ubutunzi bw'igihugu. Nk'uko biri mu itangazo rigenewe abamenyeshamakuru ryasohowe n'umushikirizamanza kizigenza wa Repubulika Leonard Manirakiza kuri uyu wa kabiri igenekerezo ry'icumi gitugutu 2023, rimenyesha ko uwahoze arongoye ibanki nkuru y'igihugu BRB Dieudonné Murengerantwari yahagaritswe ku mvo z'amatohoza co kimwe n'umudandaza azwi ku izina rya Niyonsaba Sylvestre bivugwa ko bakoranye ivyo vyaha.
Dieudonné Murengerantwari hamwe n'uwo Niyonsaba Sylvestre bakaba bagirizwa ivyaha vyo guhungabanya ubutunzi bw'igihugu atteinte au bon fonctionnement de l'économie nationale, kurya ibiturire vy'umurengera corruption passive, kunyegeza amafaranga blanchiment d'argent, hamwe no kunyuruza amatungo menshi ya leta détournement des biens publics. Umushikirizamanza kizigenza wa Repubulika Leonard Manirakiza akaba amenyesha ko ubu abo babiri bariko barabazwa kuri ivyo vyaha bagirizwa. Leonard Manirakiza akaba amenyesha ko inzego zikora amatohoza ziriko ziraronka amakuru mu buryo bworoshe ku bijanye n'ingene bakoze ivyo vyaha. Akaba arangiza agabisha inzego za leta zica amatwi mu kubandanya ivyaha vyo guhungabanya ubutunzi bw'igihugu, aho amenyesha ko ubutungane bugiye kubandanya butuza bene iyo ngendo kandi ko batazokwihanganira abagifise ingendo mwene iyo. Twoyibutsa ko Dieudonné Murengerantwari yaheruka kubogozwa mu buyobozi bw'ibanki nkuru BRB kuri uyu w'Imana igenekerezo ry'umunani Gitugutu 2023. Imbere yaho hakaba hari harazungurutse amakuru avuga ko yoba yaraye mu gasho k'iperereza abazwa ku vyaha yagirizwa kuba yarakoze igihe yari mu mabanga yo kurongora iyo banki nkuru BRB. Ese iyi nkuru muyakiriye gute? Mutwandikire munyuriye munsi y'ino video muri commentaire. Nayo mbandanije ano makuru ku buryo burambuye, womenya ko Pierre Nkurikiye yerekanye umukenyezi yahora yiyitirira umukuru w'igihugu mu gutanga amategeko ku bashikirizamanza. Kuri uyu wa kabiri igenekerezo ry'icumi Gitugutu 2023, Pierre Nkurikiye asanzwe ari umuvugizi w'ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati, iterambere rusange n'umutekano, yerekanye umukenyezi azwi ku izina rya Kwizera Claire bivugwa ko asanzwe yiba abantu akoresheje uruyeri escroquerie, na cane akabikora abanje kwiyitirira inzego z'igihugu. Pierre Nkurikiye akaba amenyesha ko uwo Kwizera Claire yafashwe inyuma yaho ahamagaye ku telefone umushikirizamanza wa Nahangwa hakamutegeka kurekura abantu bari bafatiwe muri zone Kinama bagirizwa kudandaza igitoro ca magendu, amubwira ko ari umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye abimutumye. Nkurikiye akaba amenyesha ko uwo mukenyezi yavuga ko asanzwe hari umukozi w'umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye, aho ngo asanzwe ajejwe kumutohoreza amakuru mw'ibanga, bamwe bita abasumyi b'urusaku. Uwo mushikirizamanza akaba yaraciye ahendahenda uwo mukenyezi kugira ngo amusange aho akorera babivugane neza. Hama yumvise abandanya avuga ko hari umukuru w'igihugu yamumutumye. Hama yumvise abandanya avuga ko ari umukuru w'igihugu yamutumye, bimutera amakenga kugeza avumbuye ko ari umutekamitwe, haca ategeka ko ahagarikwa. Pierre Nkurikiye akaba amenyesha ko atari ryo rya mbere uwo mukenyezi ahagarikwa n'inzego z'umutekano yagirizwa ico caha co kwibisha uruyeri no kwiyitirira inzego za leta, ariko mu nyuma bagasanga ubutungane bwaramurekuye. Nkurikiye akaba atanga akarorero ko mu myaka iheze aho uwo mukenyezi yabeshe ko ari umukozi wo mu bushikiranganji bw'amagara y'abantu, agaca atangura kwiba abantu abemerera akazi. Ico gihe Nkurikiye akaba avuga ko uwo mukenyezi yafashwe amaze kwegeranya 1,300,000 vy'amafaranga y'amarundi, bongera bamutesha ayandi ashika 1,300,000 vy'amafaranga y'amarundi yari agombe yiba abantu mu kubabesha. Nkurikiye agahamagarira abenegihugu kurikanura muri iyi minsi kuko ngo abasuma babandanya biba bakoresheje ayo mayeri. Ese iyi nkuru yoyo muyakiriye gute? Twandikire unyuriye munsi y'ino video muri commentaire. Nayo mu bindi kandi, muri rya hwaniro rihuza abakenyezi mu Burundi ririko ribera i Bujumbura, umutambukanyi w'umukuru w'igihugu c'u Burundi Angeline Ndayishimiye yashimikiye ahanini ku gukingira ibidukikije, ikiyago mu rugo hamwe no kwirondoka rijanye n'amagara meza. Kugira dushike ku iterambere rirama, tubanze tugabanye umurindi wo kurondoka, tuvyare abana bashobora kunezererwa ubuzima babayemwo muhira. Ivyo iyo habaye igwirirana ry'abantu, ibiza n'isibe biba umurengera. Aho kurima haba hato, gufungura neza bica biba umugani. Yanamenyesheje kandi ko bimwe vy'imico ngo subirayo ntihababa, gukanda umuvyeyi navyo nyene ngo biri mu bituma umuntu avyara intahekana, bigatuma umwana n'umuvyeyi bagwara kwashi. Yanamenyesheje kandi ko ikiyago n'umwana mu rugo ukirabisha mu bigero agezemwo. Ati bwira umwana ukuri bivanye n'imyaka agezemwo.
Nayo kandi womenya ko igiciro c'igitoro caraye kidugijwe ubwa gatatu uno mwaka. Umushikiranganji Ibrahim Uwizeye niwe yaraye abitangaje. I Bujumbura iritiro ya esanse yavuye ku bihumbi 4,450 mu mafaranga y'amarundi ija ku bihumbi 4,550 mu mafaranga y'amarundi. Iritiro y'amazutu yavuye ku bihumbi 4,250 mu mafaranga y'amarundi ija ku bihumbi 4,395 mu mafaranga y'amarundi. Iritiro ya peteroli yavuye ku bihumbi 4,135 mu mafaranga y'amarundi ija ku bihumbi 4,150 mu mafaranga y'amarundi. Ibrahim Uwizeye akaba yamenyesheje kandi ko igiciro c'igitoro kigiye kuza kirahinduka buri kwezi. Iduga ry'ibiciro vy'ibitoro riraboneka no mu bindi bihugu kuva hatanguye intambara hagati ya Isirayeli n'umurwi Hamasi wo muri Palestine. Mu gihe leta y'u Burundi itogabanya amakori hatari make itoza kw'iritiro ry'igitoro, ubuzima ntibugiye koroha mu gihe ibiciro vyari bisanzwe biri hejuru cane. Nayo mu gusozera ano makuru womenya ko mu ntara ya Gitega ibitigiri vy'abagendana ubumuga bwo mu mutwe vyiyongereye mu mwaka w'ibihumbi 2023 ugereranije no mu myaka iheze. Uno munsi igenekerezo ry'icumi z'ukwezi kw'icumi wahariwe amagara yo mu mutwe kw'isi yose. Muri Gitega ngo ibitigiri vy'abagendana izo ngwara bitera vyiyongera ku mwaka. Ehe namwe nimwirabire. Mu mwaka w'ibihumbi 2021 hakiriwe abarwayi 5,657. Muri abo abakenyezi bari 2,786. Abagabo nabo bakaba 2,871. Mu mwaka w'ibihumbi 2022 hakiriwe abarwayi 5,767. Muri abo abakenyezi bari 2,869, mu gihe abagabo ari 2,898. Abakenyezi rero nibo bakarirwa n'indwara zo mu mutwe ugereranije n'abagabo n'urwaruka. Kuva mu kwezi kwa mbere gushika mu kwezi kwa gatandatu 2023 gusa hari hamaze kwakirwa abarwayi 3,477 bose hamwe. Ivyo ahanini ngo bigaturuka ku bibazo twagiye ducamwo mu gihugu ndetse n'ibibazo biri mu miryango. Bampendubwenge Adere harongoye ikigo cakira abagendana ubumuga bwo mu mutwe co mu ntara ya Gitega agasaba abafise abarwayi bagendana ubugwayi bwo mu mutwe kubavuza kuko ngo izo ngwara iyo zivuwe hakiri kare zirakira. Muganga Bampendubwenge harongera akamenyesha kandi ko abantu boreka guhurumbira ba rumenyi mu gihe hibonekeje ibimenyetso vya mwene izo ndwara. Tuzirikane icigwa cakozwe n'ubushikiranganji bw'amagara y'abantu mu mwaka w'ibihumbi 2019 kikaba carerekanye ko mu Burundi n'imiburiburi abantu 4 kw'icumi bagendana uturwara two mu mutwe. Ni mu gihe mu mwaka w'ibihumbi 2022 abaganga banonosoye kuvura indwara zo mu mutwe batarenga 5 mu gihugu cose.